إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn ordonn nou pou ki nou ena taqwa pou li. Enn mizilman ki konsian, li ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, li pou touzour pe prepar li pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki li pe viv lor sa later la, li napa pe prepar li pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, se enn dimoun ki li finn devie, li napa pe kone dan ki direksion li pe ale, li napa pe kone ki li pe fer avek so lavi. Sa lavi ki Allah Ta'ala finn donn nou, sa lavi la, se enn kado ki Allah Ta'ala finn donn nou, e anmemtan se enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer avek nou. Allah Ta'ala finn donn nou lavi, nou napa'nn koumans nou lavi par nou, me Allah Ta'ala, li, li'nn swazir pou ki nou pran nesans moman ki li, li oule. E koumsamem, pena personn ki li swazir kan li pou kit sa dunia la. Pena personn ki swazir kan li pou kit sa dunia la. Okontrer, si sa ti pou depann lor nou swa, kan nou pe desid pou kit dunia, personn mem napa ti pou rod kit sa dunia la. Alor, parey kouma nou'nn pran nesans enn zour, enn dat, ki se pa nou ki'nn swazir, koumsamem nou pou kit sa dunia la, enn zour, enn dat, ki se pa nou ki swazir sa. Kan moman la inn vini, nou pou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mizilman, li bizin touzour prepar li pou ki li retourn ver Allah pou larenkont avek so Rab. E enn meyer preparasion, se nou redres nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, antan ki insan, nou arive dir kiksoz, nou arive fer kiksoz ki sa li gat nou relasion, li gat nou relasion avek nou Rab. Alor, fodre pa enn mizilman, kan so relasion finn gate avek so Rab, li al lor lamem, li kontigne lor lamem. Me a sak fwa ki nou resanti ki nou relasion avek Allah finn gate, nou bizin fer zefor pou redres nou relasion. E kouma pou redres nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala? Nou'nn dir dan trwa fason prinsipal. Nimero 1, redres ou relasion avek laparol d'Allah subhanahu wa ta'ala. Redres ou relasion avek Al-Quran. Nimero 2, redres ou relasion avek bann serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala, avek ou bann frer, ser mizilman ki lor sunna, ki dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E nimero 3, redres ou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Redres ou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn masjid, li konsidere kom lakaz Allah. Nou anvi prouv Allah ki nou kontan li. Nou anvi prouv Allah subhanahu wa ta'ala ki nou sinser anver li. Nou anvi prouv Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pe prepar nou pou zwenn li. Alor, ki nou leker atase avek masjid. Alor, nou'nn explike de khoutba nou'nn fer, parmi bann devwar ki nou ena anver masjid, pou redres nou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, nou'nn koz konsernan prezerv Prezerv latmosfer de ibadat dan masjid, prezerv latmosfer de lafraternite dan masjid, e koumsamem, gard masjid prop. Answit, parmi bann zefor ki nou fer pou redres nou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, se nou debaras nou de sa maladi ki apel vinn masjid an retar. Nou ena enn dimoun, linn arive vinn salat an retar. Enn kout koumsa, enn sitiasion, linn bloke, sa se enn kiksoz ki Allah Ta'ala, limem li dan so din, linn fer provizion de sa. Parski nou ena bann lalwa, kan enn dimoun li vinn an retar, kouma li ranplas so salat. Sa lalwa la dan limem, li indik nou bonte Allah subhanahu wa ta'ala, se pa ki kan ou vinn an retar koumsi ou pa pou gagn salat la. Ena bann lalwa ki mete, kan ou vinn an retar, kouma ou ranplas ou salat. Me enn dimoun, li les devlope dan li seki nou apel maladi vinn an retar, pena dout ki sa li vilin. Parski salat, se rankont avek Allah. Si ou ti ena enn rankont, ou kone ki mo pe al dir la? Tou dimoun kone ki mo pe al dir la. Si ou ti ena enn rankont avek Premie Minis, si ou ti ena enn rankont avek enn sinp minis, eski ou ti pou al an retar? Eski ou ti pou al an retar? Misie minis pe atann ou, aster gran misie la pe vini. Personn pa fer sa. Personn napa fer sa. Alor kouma, kan nou ena pou vinn fer salat, nou touzour an retar, nou touzour an retar, nou touzour an retar? Kouma dir, tou kout limem, tou kout limem. Li enn kiksoz ki vilin, li enn kiksoz ki li pa zoli. Si opre bann kreatir mem, li napa zoli. Enn dimoun dan so travay, kouma enn parmi bann savan oubien enn parmi enn lartik finn ekrir, kan to ena pou pran vol, avan ler to'nn vini rantre. Avan ler to'nn vini rantre. Kan ena pou rant travay, to'nn vini rant boner. Tou kiksoz to konn respekte ler. Zis salat, sannla nou pa konn respekte ler. Toultan nou pou an retar, toultan nou pou an retar. Me kan nou pou koriz sa? Kan nou pou redres nou relasion avek Allah? Nou pa pe dir ki ou pa enn mizilman. Nou pa pe dir ki ou enn mizilman ki dernie grad, me enn mizilman ki ena enn gro erer. Enn mizilman ki ena enn gro mankman, parski sa, li pe montre kantite lamour salat ki ou ena dan ou leker. Alor, li inportan nou redres sa bann kiksoz la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه." Si bann dimoun ti kone kantite rekonpans ena dan vinn masjid boner, sakenn ti pou fer konpetision avek so kamarad. Sakenn ti pou fer konpetision avek so kamarad. Kan so kamarad pe rantre, ti pou dir, "Ey, mo'nn fini vinn avan twa." Al lot swar la, dir, "Ey, mwa, mo'nn vinn avan twa sa enn fwa la." Vedir li ti pou deroul dan sa fason la. Bann mizilman, nou ti pou ena konpetision avek nou. Kisannla vinn masjid an premie? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Ena set kategori dimoun ki zot pou anba lonbraz tronn Allah, zour ki napa pou ena okenn lonbraz apar lonbraz tronn Allah. Parmi, Leprofet dir, "ورجل قلبه معلق في المساجد." Enn dimoun ki so leker atase avek masjid. Enn dimoun ki so leker atase ek masjid. Enn dimoun ki so leker atase ek masjid, se enn dimoun ki fer zefor pou vinn boner. Li pa pou enn dimoun ki tou kout li an retar. Sa se bann kiksoz ki li napa zoli ditou. Kan nou get bann salaf rahimahumullah, nou pran lexanp de Zaid ibn Thabit, Muad ibn Jabal radiyallahu anhu. Enn parmi bann tabi'i, li dir, Abu Idris, li dir, "Mo'nn rant dan Dimashq, vedir dan Lasiri. Mo'nn trouv dan masjid enn, koumadir, enn dimoun ki lezot bann dimoun pe antour li. Zot pe profite avek li, zot pe pran konesans avek li." Alor, li'nn demande, li premie zour li pe rant dan Dimashq, dan Lasiri, li'nn trouv sa, li pe demande, "Kisannla sa?" Bannla dir, "Sa, li sahabi, li apel Muad ibn Jabal." Muad ibn Jabal. Alor Abu Idris, li dir, "Ki mo'nn fer? فلما كان الغد هجرت." Li dir, "Mo'nn fer enn zefor pou ki landime, mo rant dan masjid premie. Pou ki, koumadir, kan Muad rantre, pa pou ena boukou dimoun, mo gagn pou zwenn li. Kan Muad rantre, pa pou ena boukou dimoun, mo gagn pou zwenn li, parski mo'nn vinn boner, pena boukou dimoun." Li dir, "فوجدته قد سبقني بالتهجير." Li dir, "Kan mo rant dan masjid, mo trouv Muad deza dan masjid." Kan mo rant dan masjid, li pe vinn masjid boner. Li trouv Muaz radiyallahu anhu, li deza dan masjid. E koumsa, nou ena parol de bann salaf an kantite. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah, li dir, enn parmi bann tabi'in, "ما أذن المؤذن منذ 30 سنة إلا وأنا في المسجد." Li dir, pandan 30 an ki muaddin pe donn azan, kan li pe dir, "حي على الصلاة، حي على الفلاح," mo deza dan masjid. 30 an ki muaddin pe donn azan, mo pa'nn tann azan andeor, mo'nn tann azan, mo deza dan masjid. Se pa koumadir pa dimoun sa, dimoun sa. Wi, nou ena bann mankman, nou ena bann okipasion, pa toukout nou kapav, me pa devlop dan nou, koumadir toukout nou pou fer samem erer la, sa li enn kiksoz ki li vilin. E koumsa mem, enn parmi bann salaf, li dir, "مكثت 40 سنة، لم تفتني التكبيرة الأولى إلا يوم ماتت أمي." Li dir, 40 an, mo pa'nn rat premie takbir. Mo'nn vinn masjid boner, mo'nn gagn mo premie rakat, mo'nn gagn mo premie takbir. Pandan 40 an, mo pa'nn rat takbir, exsepte enn sel zour, sete zour ki mo mama ti mor. Sete zour ki mo mama inn mor. Donk, sa se enn sirkonstans kot inn arive an retar. Bann frer, zordi nou ena alarm. E nou ena alarm ki li kapav, ou kapav krwar ou plin ar li. Ziska ki ou kapav korize. Met alarm, sak 2 minit li sone, sak 3 minit li sone. Kifer ou pa pou kapav vinn boner? Kifer ou pa pou kapav vinn boner? Ou pa kone ki ler azan done? E dan lepok bann sahaba, pa ti ena, nou kone ki ler azan pou done, ki ler jamaat pou debout, pa ti ena sa bann zafer la. Malgre sa, zot ti pe gagn salat, zot pa pe rat okenn takbir. Nou, nou kapav konn enn mwa davans ki ler namaz pou debout, ki ler azan pe done, la osi nou vinn an retar. Alor, koriz sa bann erer la, inshallah, nou pou trouv kouma pou ena enn sanzman dan nou. Nou pou trouv kouma sa pou ena enn sanzman dan nou. Nou pa pou kapav dir nou'nn vinn enn bon mizilman, nou ena enn bon relasion avek Allah, kan nou pa ankor ena enn bon relasion avek masjid. Me kan nou finn ena enn bon relasion avek masjid, inshallah, sa se enn prev, se enn indikasion ki, inshallah, nou sa dimoun ki nou finn redres nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, parmi bann zefor ki nou fer pou redres nou relasion avek lakaz Allah, se tan kapav vinn masjid an marsan. Marse vinn masjid. Vinn masjid, marse. E sa, anverite, bann frer, li relie avek sa premie ki nou'nn dir la. Parski kan enn dimoun, li pe sorti, li pe marse, li pe vini, li pou kone ki ler li bizin sorti, pou ki kan li pe marse, li pe vini, li pe gagn so salat. Nou, azordi zour, enn fason parle, nou vinn ek loto, nou vinn avek avion, la osi nou an retar. La osi nou an retar. Bann sahaba ti pe marse, zot vini, zot vinn salat dan ler. Nou, avek tou kalite, vedir, montir ki nou kapav ena, tou kalite loto ki nou kapav ena, la osi nou vinn an retar. Alor, li enn kiksoz ki li napa korek. Nou gagn bann hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki inn met lanfaz lor marse vinn dan masjid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة." Sak pa ki to fer kan to pe marse, to pe vinn masjid, se enn sadaqa. Sak pa ki to pe fer, se enn sadaqa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم فأبعدهم ممشى." Kan pe fer salat an jamaat, kisannla gagn plis sawab, se selwi ki mars pli boukou pou li vinn masjid. Se selwi ki li mars pli boukou, li finn vinn masjid. Donk, sa se enn parmi bann zefor ki nou kapav fer. Li vre, tou dimoun pa pou kapav fer li an relasion avek distans ki li reste ek masjid. Li vre, pa tou sink salat ki nou kapav fer li. E si nou pe kapav fer li enn de salat, alor definitivman, sa li pou meyer. Anverite, bann frer, sa dan limem, ou kone ki ete sa? Si nou ti konn valer sa lansegnman la, zordi nou ti kapav parmi bann ki napa regrete. Enn parmi bann maladi ki nou ena dan nou lepok azordi zour, manze, bwar, tal nou lor nou sofa. Manze, bwar, tal nou lor nou sofa. Apre enn sertenn letan, kan nou trouv maladi inn devlop dan lekor, nou pa pe kone ki pou fer. Si par lord Allah, nou pran kont sa kiksoz ki apel marse vinn masjid, marse vinn masjid, sink fwa par zour, selwi ki marse, li vinn masjid, masjid par lord Allah, sa pe ed li pou gard so lasante, pou gard li, kouma dir, an bonn sante, pou prezerv so lasante. Alor, ki nou pran kont sa bann kiksoz la, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li konsider nou kom enn meyer mizilman. Parmi bann zefor ki nou kapav fer pou redres nou relasion avek masjid, se seki nou apel ribat. Ribat, an verite, bann frer, se enn mo, enn gro mo sa. Li pa enn sinp mo sa. Ki vedir ribat? Ribat vedir, nou ena enn pei mizilman, nou ena pei kafir, nou ena seki apel frontier. Nou ena seki apel frontier. Vedir, ena bann mizilman, zot res lor frontier. Kifer? Pou protez pei mizilman kont bann atak inprevi de lapar de bann kafir. Pa kapav kone ki ler bann kafir, zot lans enn atak, zot pe rant dan pei mizilman. Alor, toultan dan bann pei mizilman, finn ena seki nou apel ribat, vedir dan lepok bann sahaba, bann tabi'in, kan Leta Islamik pe grandi, pe ale mem, finn ena seki apel frontier, 24 lor 24, finn touzour ena bann dimoun ki sa zot travay sa. Zot res, zot pe veye, zot, atansion kafir rantre, atansion kafir rantre. Alor sa, se pa enn sinp ibadat, se enn gran ibadat ki nou pa pou gagn lokazion pou fer sa. Nou pa pe gagn lokazion pou fer, Allah konn meyer seki ena dan lavenir, me aktielman nou pa trouv nou pe gagn lokazion pou fer sa, li relie avek jihad. Li relie avek jihad, ribat, se nou pa pe dormi, nou separe de nou fami, nou lwin, nou dan enn plas, enn ti group dimoun pe res, pe veye, atansion, si pa lor montagn, si pa kot ete, nou pe veye, atansion kafir vini, atansion kafir vini. Donk, sa ibadat la, nou pa pou kapav fer li, me toulezour nou kapav fer so sanblab. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, seki nou apel, وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun inn fini fer salat, li res dan masjid, li pa al lakaz, li atann prosenn salat, li fer prosenn salat, lerla li al lakaz, Leprofet dir sa apel sa ribat. Li parey, kouma li pe resanble a sa veye ki enn dimoun pe vey teritwar oubien frontier de bann mizilman. Alor, get, vedir, rekonpans sa ibadat la. Kouma nou grad kapav eleve opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, rod bann lokazion kot nou kapav fer sa. Vedir, par exanp, bann moman kot pena bel letan ant Asar ek Maghrib, ou pou al lakaz, apre enn serten moman ou bizin retourne, me si ou kapav ant Asar ek Maghrib, res dan masjid mem, ou pa pou enn perdan. Ou napa pou perdi, ou pe redres ou relasion avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li vedir se enn mwayin atraver lekel Allah ogmant ou iman. Allah subhanahu wa ta'ala, li satisfe avek ou. Allah ta'ala, li pardonn ou. E get sa bann ibadat la, bann frer. Pe dir ou, enn salat inn fini, res dan masjid, atann prosenn salat. Sa se ibadat ki Lislam ansegn nou. Aster imazinn ou, selwi ki li pa pe vinn masjid la mem, ki ti grav, li grav. Li ti bizin dimoun ki al masjid, koumadir, fer masjid vinn koumadir so lakaz. Linn fini fer salat, li res laba mem. Li atann prosenn salat. Enn fwa, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer namaz Maghrib. فرجع من رجع وعقب من عقب. Apre salat Maghrib, seki ti ena pou ale, inn ale. Seki ti ena pou reste, inn reste. Vedir, ti ena dan lepok Leprofet sa. Ena salat, ena dimoun inn ale, inn ena so bann okipasion. Ena dimoun inn trouv li lib, linn asize. Linn fini fer namaz Maghrib, li dan masjid. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرعا قد حفزه النفس وقد حسر عن ركبتيه. Leprofet ti fini rant lakaz, li sorti depi lakaz, linn vini avek vites, linn galoupe, li pe vini, e ki koumadir so zenou inn paret. Ti tann li pe vinn ek vites. Li dir, pran labonn nouvel, أبشروا، هذا ربكم قد فتح بابا من أبواب السماء يباهي بكم الملائكة، يقول: انظروا إلى عبادي قد قضوا فريضة وهم ينتظرون أخرى. Leprofet dir, pran labonn nouvel, o bann sahaba. Allah inn ouver enn laport lor lesiel. Li pe montre li fier opre de bann anz ki kot li, li pe dir, get mo bann serviter, zot inn fini fer enn faraz, zot pe atann prosenn faraz. Zot pe atann prosenn faraz. Donk, se pa enn ti zafer ki nou pe gagn sa lokazion la. Allah pe montre limem fier opre de bann anz. Allah pe dir, get mo bann serviter, zot vini fer Maghrib, zot pe res dan masjid mem ziska Isha. Allah Taala montre li fier par sa. Donk, nou rod bann lokazion kot nou kapav met sa an pratik par permision Allah Subhanahu wa Taala. Se bann mwayin atraver lekel nou iman ogmante, nou kapav sorti depi bann pese, nou kapav ogmant nou bann ibadat. Par lord Allah Subhanahu wa Taala, li ena lefe sa bann kiksoz la. Enn parmi bann parol ki ena dan bann liv de bann mizilman, zot dir, المؤمن في المسجد كالسمك في الماء، والمنافق في المسجد كالطير في القفص. Li dir, enn mizilman dan masjid, kan li dan masjid, li koumadir enn pwason dan delo. Li oule res lamem la, li. Enn mizilman, enn mu'min dan masjid, li koumadir enn pwason dan delo. Kontrer, kan pou sorti andeor delo ki li pou debat. An dot mo, kan mu'min, kan li pou sorti andeor masjid, ki koumadir li pa pou santi li alez, lerla li dir, والمنافق في المسجد, kanta munafik dan masjid, كالطير في القفص, li koumadir enn zwazo ki'nn ferm li dan enn kazot. Li koumadir enn zwazo ki'nn ferm li dan kazot, vedir, premie lokazion ki li gagn pou sove, li pe sove, li pe ale, sa zwazo la, koumsa enn premie lokazion ki sa munafik la pe gagne pou tir so lekor depi masjid, li pou tir so lekor depi masjid. Donk, bann frer, nou pa kapav, koumadir, nou ena sa, se sa nou relasion avek masjid. Dernie dimoun ki rant dan masjid, premie dimoun ki pe sorti. Dernie dimoun ki rantre, premie dimoun ki sorti. Ki koumsa masjid agas nou? Koumsa masjid agas nou? Eski, koumadir, sa pe montre nou ki nou ena enn bon relasion avek Allah Subhanahu wa Taala? Alor, zame li ti tro tar, nou redres nou relasion avek Allah Subhanahu wa Taala, sa li pou amelior nou dan nou din, nou iman pou ogmante, e kan nou iman finn ogmante, inshallah, sa pou ed nou pou ki nou sorti bann pese ki nou finn kapav tom ladan. Ki Allah Subhanahu wa Taala donn nou lakonpreansion. Stop. Bismillah. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Alor, kouma nou pe trouve, bann frer, masjid, se pa enn plas ki zis nou vinn fer salat, nou ale. Masjid, ena boukou ibadat ki atase avek sa. Ena boukou mwayin ki nou kapav gagn sawab. E atraver enn masjid, demin nou kapav vinn enn prosin abitan de Jannah. Parmi bann ibadat ki atase avek masjid, se i'tikaf. I'tikaf, seki rekomande dan Lislam, se 10 dernie zour dan Ramadan. Me li pa limite selman a sa lokazion la. Enn dimoun, enn lot lokazion, li anvi res 2 zour i'tikaf dan masjid, li anvi res 3 zour i'tikaf dan masjid, li anvi res 1 zour i'tikaf dan masjid. Okontrer, ena sertin oulama dir, mem mwins ki sa, si li anvi res i'tikaf, apel sa i'tikaf, enn lokazion ki li pe travers enn lazourne dan masjid, li ena sawab a gagne. Alor, kan nou get bann sahaba radiyallahu anhum, oubien Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem, sak lane li pa'nn rat i'tikaf 10 dernie nwit, 10 dernie nwit Ramadan. Alor sa, se seki rekomande. Seki nou pe dir la, se pa enn kiksoz ki rekomande, se enn kiksoz ki permisib, enn mwayin pou gagn sawab. Enn mwayin pou gagn sawab. Alor, kan nou rod bann lokazion, inshallah, nou pou trouv ki, kan nou pe met sa an pratik, enn kout koumsa, enn lokazion nou'nn gagne, e par lord Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou res dan masjid, li ena so lefe. E an verite, kan nou get sertin bann dimoun ki dan legarman, zot inn adopte enn sistem ki apel al dormi dan masjid 40 zour. Kan al dormi dan masjid 40 zour, apre sa 40 zour la, kan dimoun retourne, li trouv li vinn enn meyer mizilman. Li trouv li vinn enn meyer mizilman, koumadir, li santi so iman inn ogmante. Eski li vre sa oubien li manti? Vre sa. Li vre, kan enn dimoun sorti 40 zour, 3 zour, 4 mwa, li inn al dormi dan masjid, li vini, li santi enn lefe lor li. Kifer sa lefe la? Se pa akoz sa bida ki bann la inn invante la, non. Sa lefe la, se lefe res dan masjid. Lefe res dan masjid, kan enn dimoun res dan masjid, li prezerv so regar, li prezerv so zorey, li prezerv so lespri, li angaze dan zikr, li pe ekout kozri, li pe fer salat. Alor res dan masjid, li ena lefe. Donk, seki nou pe rod dir, si sertin dimoun ki dan legarman, atraver sa zafer res dan masjid la, zot pe trouv lefe, kifer nou, nou pa pou trouv lefe? Tir letan, pas dan masjid, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou trouv kouma li ena gran lefe lor nou. Alor, i'tikaf, li enn ibadat ki li rekomande dan Ramadan, me dapre boukou bann savan, li osi permisib dan ninport ki lokazion. Ena sahaba finn vinn dir, "Ya Rasulallah, mo'nn fer enn nadr, enn ve pou res i'tikaf." Lefrer dir, "Res to i'tikaf." Sete pa dan Ramadan. Li'nn fer enn ve, vedir enn mannat, li'nn fer enn promes avek Allah. "O Allah, mo pou res enn zour i'tikaf. Si ariv mwa sa, si mo bien, oubien si mo reysi dan tel kiksoz, mo pou res i'tikaf." Omar radiyallahu anhu dir, "Mo ti fer enn ve parey." Leprofet dir, "Akonplir to ve." Alor, i'tikaf, li pa neseserman limite a Ramadan. Koumsa mem, bann frer, kiksoz ki nou kapav fer, e li pa difisil, bann frer. Tou dimoun kapav fer sa pou redres nou relasion avek masjid, se depanse pou masjid. Depanse dan masjid. An verite, masjid, se lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, me definitivman, nou ena seki apel bann depans. Parfwa, dan bann masjid, ena enn gro depans, seki apel imam. Enn imam, se enn dimoun ki li la angaze, ki, kouma dir, parfwa li pa pou kapav al isi, li pa pou kapav al laba, li bizin pran responsabilite masjid. Alor, dan boukou ka, nou ena bann masjid kot pe bizin pey enn imam. Alor, kan nou pe kontribie dan sa kiksoz la, nou pe kontribie pou gard enn masjid vivan. Koumsa mem parfwa, oubien dan boukou ka, nou ena bann masjid kot nou pe bizin met enn mudarris, enn profeser madrasa, kot tousala li demann enn larzan. Oubien nou ena seki apel depans larzan, nou ena depans elektrisite, nou ena depans gard prop. Alor, tousala se bann depans ki enn masjid li an bezwin de sa. Alor, nou pe gagn lokazion, nou pa kapav donn 100 roupi, nou donn 10 roupi, alhamdulillah. Me napa perdi sa bann lokazion. E kouma nou pe dir, sannla tou dimoun kapav fer sa. Sa enn ibadat la, tou dimoun kapav fer. Toulezour enn 5 roupi, sak 2 zour enn 10 roupi, oubien sak jouma enn 100 roupi, nou depanse dan masjid. Sak depanse ki nou depanse, enn depanse ki nou depanse lor enn kafir, ena sawab a gagne ladan. Enn depanse ki nou depanse lor enn lisien. Par exanp, enn lisien, nou pe trouv, li pena manze, li pena bwar, nou aste enn manze, nou donn li, li manze, nou ena sawab a gagne ladan. Si depanse lor enn lisien, nou ena sawab. Depanse lor enn kafir, nou ena sawab. Depanse dan masjid, eski nou pena sawab? Alor, definitivman, se bann sawab ki fodre pa nou perdi sa bann lokazion la. Nou gagn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, قال الله: يا ابن آدم أنفق أنفق عليك. Allah Taala dir, "O zanfan Adam, depanse twa, mo pou depans lor twa." Vedir, tan to depanse, mo pou depans lor twa. Twa depanse, mwa mo pou depans lor twa. Alor, bazan lor sa hadith la, bann oulama dir, pli nou depanse, pli Allah subhanahu wa ta'ala, li pou depans lor nou, vedir, pou ena barakat dan nou travay, dan nou lasante, dan tou kiksoz. Alor, pa priv noumem de sa sawab la. Pa priv noumem de sa bon aksion la. Enn bann fason ki nou koopere pou ki dan nou masjid, nou koopere pou ki nou gagn sawab atraver nou masjid, se nou depanse dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. E an verite, bann frer, li koni ki bann mizilman, se bann dimoun ki depanse. E alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala an premie. E answit, nou remersie tou bann frer, bann ser, nou konsian ki enn masjid parey, premierman, so konstriksion, li demann kontribision de bann frer, e pe roul masjid la, se avek kontribision de bann frer. Nou remersie bann frer, bann frer e bann ser, zot kontribie, e touzour nou dir, kontigne dan sa travay la, se enn mwayin pou gagn sawab. E koumsa mem, enn parmi bann mwayin, bann frer, pou gagn sawab atraver nou masjid, se enn kiksoz ki apel sak dimoun li konport li dan sa masjid la, dan masjid ki li ete, kouma dir, li pe vey de kiksoz oubien dir trwa kiksoz. Nou napa oule okenn shirk traverse dan nou masjid. Nou pa oule okenn bid'a traverse dan nou masjid. Nou napa oule okenn pese traverse dan nou masjid. Selwi ki li ena sa relasion la avek masjid, vedir li veye, non, bid'a nou pa pou dakor. Pese nou pa pou dakor. Wi, li pou revolte dan sa fason la. Alor, inshallah, sa se, li pe prezerv nou din. Tan ki nou revolte kont shirk, bann frer, anverite nou pe protez nou mem pou ki demin nou pa tom dan shirk. Tan ki nou revolte kont bid'a, nou pe protez nou mem pou ki demin nou pa tom dan bid'a. Ou kone, kan nou pran listwar tawhid dan Lil Moris, kan tawhid pe souleve enn fason parle 1980, kan zordi, ou pran sa bann 1980, 90, kan ou get zot zordi, lamwatie inn perdi. Oubien enn kar inn perdi. Pa neseserman zot inn vinn dernie bidati, me zot inn perdi zot din. Enn parmi bann rezon, se sa revolt ki ti bizin ena kont shirk, kont bid'a, li'nn mor. Kan ou nepli revolte kont legarman, kan ou nepli revolte kont shirk, bid'a, kouma dir, li vinn enn zafer normal. Kan li vinn enn zafer normal, ena, ou kone ki bann ka finn ena, dimoun ki nou pou apel, kouma dir, bann poto dan masjid tawhid, zordi li ena zann bidati. Zordi li ena tifi bidati. Kouma? Parski to pa'nn donn valer tawhid. Masjid, se enn plas, enn platform pou nou aprann tawhid, nou montre nou, kouma dir, ferm lor tawhid, nou tini ferm lor bid'a. Alor, kone ki, dan boukou masjid, sa mem problem ki pe ena zordi zour. Ena 60 dimoun, mwa, mo'nn prezidan, mo'nn kone dan 60 dimoun la, ena kat tandans. Mo'nn kone ena kat tandans. Ki mo fer la, mwa, kom enn politisien, alor, kat jouma, mo donn kat imam. Mo satisfer kat tandans. Alor, mwa, mo pou res prezidan, mwa. Mwa, mo pou res prezidan, sann vandredi la, sann group la inn kontan, so imam inn vini, inn met enn hodi lor so latet, labarb pena, pa enn problem. Kriye kouma to anvi, pa enn problem, to pena labarb, pourvi to met enn hodi lor latet, pa enn problem. 15 dimoun inn kontan. Lot jouma, enn lot vini, lot 15 dimoun inn kontan. Lot jouma, enn lot dimoun vini, lot 15 dimoun inn kontan. Alor masjid roule, nou tou kontan. Mazorite masjid pe roul dan sa fason la. Kouma dir, enn sistem kot, kouma dir, lademokrasi satisfer tou dimoun. Lislam, se pa satisfer dimoun. Dan lor enn mimbar, enn mimbar se enn gran responsabilite. Enn dimoun ki mont lor mimbar, li bizin resanti ki li pe fer travay ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Kan nou responsab enn masjid, kan nou pe permet enn kikenn mont lor enn mimbar, ena pou al reponn kot Allah. Pa akoz mo tifi inn marye, mo zann so kouzin enn imam, ala li inn koumans vinn fer koze dan mo masjid. Kifer? Parski mo zann so kouzin sa. Sa se pa enn, oubien mo garson sa, mo belfi sa, sa se pa koumsa ki roul masjid. Pa akoz mo garson, pa akoz mo frer, pa akoz mo vwazin. Masjid, li bizin pe roul dapre Al-Kitab wa Sunna. Nou bizin veye ki pena dimoun egare ki mont lor mimbar, pena bid'a ki pe fer dan masjid. Alor, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pran kont sa kiksoz la, li pou ena, Allah pou ed li pou prezerv so din. Nou ena Abu Idris Al-Khawlani, li dir, "لأن أرى في المسجد نارا لا أستطيع إطفاءها أحب إلي من أن أرى فيه بدعة لا أستطيع تغييرها." Li dir, si mo pe trouv dan enn kwin masjid dife inn pran, mo pa pe kapav tegn. Li dir, plito sa ki mo trouv dan masjid enn bid'a. Li dir, plito masjid pran dife ki ena bid'a dan masjid. Zordi pa bid'a, bidati pe mont lor mimbar. Bidati pe mont lor mimbar, pe kriye e dimoun pe apresie. Alor pran kont sa bann kiksoz la. Kan nou pou devlop dan nou enn revolt, non, nou pa oule shirk, nou pa oule bid'a, alor par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe prezerv nou masjid. Kan nou pe prezerv nou masjid, Allah Ta'ala pou prezerv nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.